Ita hotu mesak maun-alin. Ouvintes, telespetadores no maluk sarani doben sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi imi. Hamutuk fali ho ha'u ita-boot sira-nia belun Padre Abito Brites iha programa Haburas Vida Espirituál iha kanál GMN TV no Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Ouvintes, telespetadores sira hotu, dezeju loron ksolok ba ita-boot sira hotu, hein katak ita-boot sira hotu nakonu ho kondisaun saúde ne'ebé di'ak, ita hakat ona tama iha Semana Santa. Belun doben sira hotu, tema prinsipál ba loron ida ohin ne'ebé ha'u sei aprezenta ba ita-boot sira hotu mak imi sei hadomi malu. Belun sarani doben sira, liafuan imi sei hadomi malu ninia sentru prinsipál mak domin. No domin ida-ne'e lori ita, kesi ita-nia an atu bele hamutuk ho Maromak. Mai, ita hotu bá haree hamutuk reflesaun loron ohin nian. Ouvintes, telespetadores no doben sarani sira hotu iha rai-laran no iha rai-liur. Iha primeira leitura aprezenta mai ita kona-ba preparasaun Páskua nian. Iha preparasaun Páskua, katak ita hotu-hotu prepara ita-nia an nakonu ho domin atu bá selebra Jesus Kristu ninia terus, mate no moris-hi'as. Belun doben sira hotu, Páskua signifika han hamutuk ka serbí malu. Ne'e mak Páskua loloos iha ita-nia moris. Páskua iha Testamentu Tuan, Maromak dehan ba Moisés ho Abraão katak sira prepara hamutuk iha uma-kain ida, prepara bibi-oan ida atu bele han hamutuk ka han kalan Páskua. Iha Testamentu Foun, han kalan Páskua ida-ne'e Jesus Kristu hamutuk ho ninia eskolante sira. Iha han kalan Páskua ida-ne'e, no sentidu atu bele serbí malu, atu bele lori domin ida-ne'e ba ema folin-laek sira. Ne'e mak sentidu loloos Páskua ne'ebé ita sei selebra iha Kinta-feira Santa. Belun doben sira hotu, Testamentu Tuan aprezenta ba ita, iha han Páskua ida-ne'e tenke buka bibi. Ita halo pergunta, tansá tenke bibi, nusá labele animál seluk, karau, fahi? Tenke bibi, maibé bibi-aman, tansá labele bibi-inan? Belun doben sira, iha Testamentu Tuan transforma an bibi ida-ne'e hodi lori ba iha Testamentu Foun. Bibi ida-ne'e loloos mak ita Na'i Jesus Kristu, ne'ebé saran ninia moris ba mundu ida-ne'e, fó ninia moris ida-ne'e liuhusi dalan ida de'it mak mate. Belun doben sira hotu, iha Jesus Kristu ninia mate ida-ne'e mak hatudu vitória ba ema hotu. Antes atu bá to'o mate, nia liuhusi dalan unidade, fraternidade ka han hamutuk. Belun doben sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Iha segunda leitura, São Paulo ninia karta ba ema Korintu sira iha kapítulu 10, iha 1 Korintu kapítulu 11, versíkulu 24 to'o 27. São Paulo konvida ita atu hateke de'it ba buat hirak ne'ebé lalehan nian. Labele haree ba buat ne'ebé mundu nian. Nune'e, Jesus ninia isin nu'udar ai-han moris nian ne'ebé fó ba ita. Nia dehan, sé mak han ha'u-nia isin, sé mak hemu ha'u-nia raan, sei moris ba nafatin. Ema ne'ebé han no hemu, ema ida-ne'e horik iha ha'u, no ha'u horik iha nia. Ida-ne'e mak Jesus Kristu hakarak transmite ka fó mai ita iha loron Kinta-feira Santa, molok nia atu bá terus, mate atu bele manán glória ida-ne'e. Belun doben sira, molok Jesus atu mate, nia konvida ninia eskolante sira hotu, inklui mós nia konvida ita sira hanaran sarani kristaun katólika, atu bele hola parte iha han kalan hamutuk ida-ne'e. Iha han kalan hamutuk ida-ne'e, sentidu profundu katak nia husik hela rekordasaun ka memória ida ba ema hotu, liuliu ba mundu, atu bele hanoin no halo tuir. Iha ninia han hamutuk ida-ne'e mós, iha ema laran makerek sira ne'ebé hakarak atu saran nia ba mate. Iha balu ne'ebé nega nia, maibé nia hatene saida mak sira ninia hakarak. Iha ne'ebá, Judas fa'an Jesus Kristu ho denáriu 30. No Pedro nega Jesus Kristu ba dala tolu. Maibé husi hirak ne'e Jesus Kristu nafatin fiél nu'udar Aman Maromak haruka nia mai iha mundu. Nia hamutuk ho ninia belun eskolante sira. Depois de han hamutuk ida-ne'e, Alein ida-ne'e mós, nia fase eskolante sira-nia ain. Fase eskolante sira-nia ain, sentidu haraik an, sentidu serbí. Wainhira to'o iha Pedro, Pedro dehan: Na'i, Ita-Boot fase ha'u-nia ain karik, fase mós ha'u-nia oin. Jesus Kristu dehan: La presiza, ema ne'ebé hariis ona, fase de'it ain. Signifika atu bele hola parte iha Jesus Kristu ninia moris. Ain, elementu isin-lolon nian, ne'ebé lori ita hakat ba oin atu bele la'o. Ain ida-ne'e atu bele hatudu dalan ne'ebé ita bele la'o. No ain ida-ne'e mós atu bele lori ita-nia isin-lolon tomak bele la'o iha sírkulu ida ne'ebé ita bá. Ouvintes, telespetadores no sarani doben sira hotu, São João lori Jesus Kristu ninia liafuan hodi dehan: Imi sei hadomi malu. Ha'u fó ba imi mandamentu foun, imi sei hadomi malu, nu'udar ha'u hadomi imi. La iha tan ona domin ida ne'ebé boot kona-ba ida-ne'e. Domin ida ne'ebé Jesus Kristu fó ninia an atu ema hotu bele moris hamutuk. Iha saran an ida-ne'e mak nia husik hela Eukaristia domin. Eukaristia, eu katak ha'u, Karistia bele dehan mós karidade, katak ha'u fahe ha'u-nia domin ba ema seluk. Belun doben sira hotu, Jesus la hakarak ninia an, nia fó ninia an atu ema hotu bele haksolok. Tanba domin mak Jesus halibur eskolante sira atu han hamutuk. Han ida-ne'e nu'udar lembransa, rekordasaun atu labele lakon no haluha iha ita-nia moris. Jesus halo tua nakfilak, halo wee nakfilak ba tua iha festa Kanaan kazamentu Galileia. Ida-ne'e mós domin ida atu transforma ema laran toos sira. São Paulo dehan, sira ne'ebé han paun no hemu tua ida-ne'e ho laran fo'er, sei monu iha Jesus Kristu ninia justisa. Ema ne'ebé han ho laran moos, hemu ho laran moos, sei moris ksolok ba nafatin. Ida-ne'e mós krítika boot ida ba ita-nia sosiedade Timor. Liuliu ba ita sira iha família nu'udar ukun-na'in mós. Han ho laran moos, hemu ho laran moos, ita sei bele haksolok. Se lae, hanesan Jesus Kristu ou São Paulo dehan ba ema Korintu sira. Kinta-feira Santa bolu ita atu hadomi malu. Jesus dehan, ha'u fó ba imi mandamentu foun. Imi sei hadomi malu, nu'udar ha'u hadomi imi. Mandamentu foun mak domin ida ne'ebé atu serbí. Iha família, domin iha uma-kain, ka domin iha ukun nasaun nian. Hatudu ita-nia domin, ida-ne'e mak folin boot. Liuhusi fase apóstolu sira-nia ain, Pedro dehan, Na'i, Ita fase ha'u-nia an mós. La presiza. Pedro hatene ninia an ema fraku no ema fo'er. Saida mak ita bele aprende fundamentu iha Maromak ninia liafuan loron ohin nian, liuliu iha Kinta-feira Santa, ita selebra memória Jesus Kristu nia han hamutuk ho apóstolu sira. Prezente ba ita ka rikeza boot ne'ebé Jesus husik hela mai ita mak domin. Domin ida-ne'e hatudu iha Eukaristia. Domin ida-ne'e atu serbí malu, la'ós hanehan malu. Eukaristia ne'e katak hatene fahe ita-nia moris ho ema seluk. Amen.